Onorá fúnotto, dekótto, gorónot asó de hítara. Mok mora, fúli fúli dhul fán fán óiye hoódde, hále hále nuáñçer hoódde, Mok mora, Mok bagi mora. Ó Mogor fundúa de óiye ókkol, Thómi Nenge order diye, Thómi Nenge neli zaito óiye. Engoi engoi Rohingya koum inor dase dóngco goríbolla kucíc goijjó. Búidongor mazé yó ehón military goli ar dase military operation ókkol bair gorór hoór, operation ókkol gorór hoór. Tóile e Mok bagi kintu hoçé zaibo de, Feramfuror ukáta Rohingya koumore loiyaré ziín niki kel kelor, Rohingya koumore Mok bagir ziín niki forda dór, ziín niki eskulor baáttu baáttu tor Mok bagir áta gat kura fafaiyaré héndilla siyasot ókkolore gorór, iín Borma hókumote beci cúndor gorí dekér. Lekin Rohingya koum ziínoré niki zomaiyóstu héçe, Rohingya koum híinor jane base fán, botingana bulaiya ki hoór. Ar eskulor mazé ziín niki Rohingya koumore héndilla gorí raikkó, síntuno niyala félaibolla honó ekkán kucíc gor. Mok bagi zodi héçe atfas asé de óite gele héçe Rohingya koumore sara na banais. Sóiyi sóiyi Rohingya koum basa foredde óite gele honó ekkán sistemor gor, thaim asé de yiánor mazé. Búidongor hálotor, Búidongor mazé ehón military goille hoór, báiyain ókkol. Ar ARSA Arakan Rohingya Salvation Armyr báiyainolla baca beci dua goijjum. ARSA Arakan Rohingya Salvation Armyr báiyainor mehénot fúñtal nale jari asé. Añárar báiyainolla baca beci dua goijjum. Mondu townor mazé héndilla añáttu information aró zana mozin zani faridde beci gorib fara. Faragánor mazé asé sara bonibolla onora kucíc goró. Éçe dase aró kessú ódo Rohingya bái boinain ókkol dase tokiyot óiye gái. Rohingya bái boinain buli hoi ar zodi añára saájjo modot gorí fari de óite gele ekkán boro meherbani óibo. Tóile onora báiyain de dase yiánor mazé diyan dibolla kucíc goijjó. Ji, bismillah, rahmanir rahim.